Damai di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Horas mari hita salukna huria nahina holongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Tapi parhorasan siak kami pandita joki manaik manalu. Bogor mahita kamang doa kainan huria nahina holongan tu minggu seksa gesima. Ima di minggu tanggal 7 Februari 2020 sada. Marhiti makamang doa kainan lo samu mahami. Lau mamarintahon hata ni di batatu hita saluhutna marhite akun YouTube Bagasta Manalu Rumai YouTube channel. Anggiat lam saur lam tarbarita mahata ni di bata marhite pamarintahon kami. Atau taparane ma rohado pikiran tatar dungo bibibelta lau manangihon hata ni di bata naga biturpu jamita di minggu seksa gesima 7 Februari 2020 sada. Hata dari bata akamangdo akenang dienet sian panurirang Yesaya biddu 40 mamuka mai sian ayat 20 itu di ujungi mai di ayat 30 sada. Yesaya 40 ayat 20 itu saharo di ayat 30 sada. Songono mahata ni Jehovah hujahahon ma dihita. Buasa ma dohonomu ale Jakub jala didoko ale Israel bunido dalakmu maradokon Jehovah jaladang maruli uhum au sian debataku atehe dang dibotoho manang dang dung dibegeho debata saliling-liling nado Jehovah sitopa akka ujung ni tanoon dang ololoja manang madate iban jaladang hadoduan pikiran nai ibana balik mangalehon gogo tunaloja jala di pargogoi situtu akka naso margello loja pe akka doli-doli jala maddate jala tarsuladit akka namar daging natabos alai akka namar haposan tu Jehovah maruli hagogoon mardapot-dapot gabe marhabong nilali laho manaik marlojongi nasida dang olo loja mardalani nasida dang olo maddate ido ianggo sahat di hata ni debata huria nahina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus ditikisa di hari doa kamang doa kainang taboto songo dia haporsiaon ni sasahala ditikisa di hari do boy idota boy boto otta songo dia sasahala maradupon haporsionna manang hataridaan ni haporsionna tutuboy alusanta ditikiro aka hamaolon ditikiro aka parukilon ditikiro aka masalah ditikiro aka sitaonon itonga-tonga ni ngulu ni sasahala disipe takas boy idaota songo dia sasahala maradupon haporsionna kamang doa kainang ayang go ngulu tiki nasonang go ditiki go kakalas ni roha biasa doi say go gua ka puji-pujian hata mauliate roha mauliate tu di bata ale bohado ngulu ditiki roha kasih taonon roh aka parukilon disi mata kas taida songo dia sasahalak maradopon haporsel huriana hina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus ditikiroa ka hamaoloni ditikiroa ka parukuloni ditikiroa ka sitaononi disipe takas taida songo dia haporsiaon di sasahalak bohado ditikiroa ka sitaonon kamang kainang di mulutta boido halak pitor marsak boido halak pitor pangarimason mangalului akahasalaan mangalului alani aharo boy songononon buasa iko songononon gabi pangarimason boido moloroak kasih taonon akka masalah akka hamaolon di mulutta boido gabil maddate hita aladang tartuh kita be aladang taboto be songo dia lao manal puhonon gudang go akhirna halak akamang do akainang alani hamaolon alani sitaonon ni ada parukiloni gabe tupad deliam ma nguluna lu bisa ni gabi boy tong saha tu panoposan dia mai gudang go akahalak akamang do akainang
Ala di hamaoro do ala si taoron paru kilo na diadopi. Na king ala ning nunga madate gabi tupat delian gabi dilului ma panombosan. Go doa kahalak na gabi manigai hahi pasonna. Bahkan gabi pamagohon hosana. Budang doa kahalak mulu mangadupi kasi taonon dang tuk be ibana mangadupi pak hamaoron manang hasusaan manang permasalahan di muluna gabi stres ma ibana dung gabi stres magua tahe musay kakamang kenan dung stres gabi roma akaragam persahiton gabi stru setabi sahi nobal gadi 10 tahun boy do rosian pikiran aladang tuk behita mamikiri hamaoron si taonon manang pergumulan na taaduti. Ujung na gabi talului akka dalan-dalan siyan portibion haguguon siyan portibion lao mangalusi salut akka parut kilot tay. Akaramang doday nang nahinahonongan di bagasan tuhatta Jesus Kristus. Ikodohonod do halak na porsea totu saitu dibatado ibana mangaluan. Halak na porsea orang Kristen pastilah dia akan selalu berbicara kepada Tuhan, pastilah dia akan selalu mengadu hanya kepada Tuhan saja. Halak na porsea totu ikon saitu dibatado mangido haguguon mana mangaluan di nasa parsorion di nasa ragam hamaolon na dia lumia. Alay dohono dok kamang dok kainang halak nama dok dirina Kristen, halak nama dok dirina porsia ti Tuhani, alay ragu ibana dihaguguon ni debata sasitongna dang halak na porsia. Orang yang mengatakan dirinya Kristen, orang yang mengatakan dirinya pengikut Kristus, tetapi dia tidak percaya terhadap kekuatan Kristus, tidak percaya terhadap kuasa Allah, kekuatan Tuhan. Sesungguhnya dia bukan orang yang percaya. Ima hataridan di mulutang. Ima namasa kamang do akainang di tonga-tonga ni bangso ni dibata halak Israel marang bangso Juda ditumpuk tau. Secara teori porsia do bangso Juda tu dibata alai realitana di praktek pargurun nasida. Dang tarida songon halak na porsea nasida tu dibata ragu bangsoi dia guguon di huaso ni dibata ala ujui akamang do akaina ala ni hacit ni parsorion nasida ujutar buang gabi bangso tawanan ni Babel parir situ tu parngulun nasida hacit gabi tawanan itonga-tonga ni bangso Babel. Di sido nasida saya marhusari ay buhado ay dia do dibata buhasa di pasong buhita songonon ay nasotuk be dibata nasotolap do dibata paluahu kita ima na tubuh di pikiran ni bangsoi ima na tubuh di rohani yakka bangsoi gabi tubuh keraguan tuhuaso dohot haguguon ni dibata. Huria na hinaholongan dirajumi bangsoi tang margogo di bata lau paluahon nasida gabi siania kamang sian keraguan ni gabi manibil mabangsoi gabi mangalui akka debata sileban songon akka debata ni halak Babel manok ba akka gana-ganaan ala debata ni halak Babel debata na tarida akka gana-ganaan akka patung rupani akka mangdo akkenan gabi di rajul mesin bah dibata tadang tarida dibata di halakat tarida atu si bahita marsomba nang pe debata dang tarida alai dia kana porsea tarida doi sian pabahinan ni debata nang pe debata dang tarida sian si pareon tak kamang do akainang ale debata ima debata natup mian di dia pe hita marianan dinasa inganan dinasa partikian tuk do debata mian padongan marah di kita. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Parsorio na dia lupi bangso Juda, boy do masa di golutna. Pasti doi.
Boido na dia dopi bangsoi iturpukon masa tong dinguluta kamang do akai nang. Jala boido gabi gobara dinguluta si saunari. Kuasa do kami somonia kamang do akai nang. Borat mahami nuaing sen suku-suku tu hita salu. Nunga sa dia lelek kita gabi ala Kristen. Nunga sa dia lelek kita porsia tu di bata. Damang do dainan molo itap na maboto doho na mabigi hatani di bata do behita dang dohoron halak na porsia. Jika kita masih sebatas menjadi orang yang tahu dan hanya mendengar, kita belum menjadi orang yang percaya. Gurang gope di tonga-tonga di mulut tahun di tonga-tonga tak kamang do akai nang hita naong tardok targoar harak Kristen. Alai itap na maboto do mabigi do hita. Itap na maboto do na mabigi do pe ngulu ha Kristen otta. Gurang gope. Itap ni ido pe hita kamang itap na maboto do na mabigi. Alai dah dia tusi. Hala Kristen situ tu dang holan mabigi dang hola maboto alai jatusi. Tutu molo ngasangat kita tu pangatusion di nama ngatusi berarti halak naung mancakon hatane di batamai halak naung mangatusi berarti naung jumlah mai adong hataridaan di nguluna. Halak na mancakon hatane di bata di bagasan pangatusion pasti do adong hataridaan di nguluna. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Songo didok di ayat 20 sia. Ibana balik mangalehon gogo tunaloja. Jala di pargogoi situtu akanaso margello. Damang dohok dainang. Dakkea di luas di bataro akka mauloni, dakkea rod akka si parukiloni, akka si tauni, akka permasalahan di mulut tahun, dakkea di luas di bataroi, lobi sian, guguta. Porsia do hita isi, ima masalah. Apa masalah no itu? Porsia do hita di si. Naso di luas di batar lobi sian guguta, ro akka maulon do parukiloni. Unang mahita songon bang sojuda na gabe tubuh keraguan gabe dan posrata di batas songon bang sojuda na didok na di ayat 27 buasa didoko ale Israel bunido dalangku mararupun jahuba jaladang maruli ausian di bataku dirajumi bang sui dau di bata dangadong tidak ada keadilan. Saya gabi tak salah di bata di mulut tahun akamang do akaina. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Ibana balik mangalehon gogo tuna loja. Jala di pargugoi situtu akka naso margel. Mulut tarajumi do hita halak nagale. Mulut tarajumi do hita halak naso margel ro, tu isi mahita ro mahita tu di bata. Asa di pargugu ihita. Jalan di dok kamang do akenan. Alai akana marhaposan tu Jehovah maruli hagogoon mardapu taida. Baga-baga di bata tu bangsoi na pinasaha ni panurirang Jesaya omma baga-baga di bata tarego tu haluaoni. Jala on matong pakirimon na mangulu na ikon si piopota omma pakirimon na ikon si hanguluhonota di nguluta dang di luas di bata ro akka si taononi lo bisit guguta dang di luas di bata ro akka hamaoloni parukiloni lo bisit guguta asal ma marhaposa tu di bata kita ima kunci asal ma marhaposa tu di bata ngulut tau. Ubah ini maka mangkelang unang saya talului haguguon na asing unang saya talului haguguon ni portibion.
Haleluya, haguguon nasian debata. Ai haguguon ni debata do, haguguon nasumurung sian salut aka haguguon kadong di Portinio. Gabi hui ngok makamang do akenang sada ede kur ama na junjung mangete honon didok pwede hon sauti jo doa tutu hakina sai tok tok mana tapau nama ngalu siaka alu-aluku nama ngalehonaka nariko tidingolu sigano ari nampe mamolus hasusaan sai urupan nado tong manaoni posdoro haku tong di Tuhan debataki ibanado tong haporusaku Jouro akana porsiai tutuhani ai dia lucido aka alu-aluta ai ibana do mangalehon narikot di ngolutta nampe mamolus aka hasusaan di ngolut taon pos marohata sai urupan narohita kamang manaoni pos marohata sai toktong do tuhani manogu nogu hita sai toktong mahita kamang olo marhaposan tulibata nampe mamolus hasusaan pos marohata sai urupan naro toktong hita manaoni pos marohata toktong di Tuhan di bata ima nagabi hapurusan di mulutnya atau unang pegang kurohata unang bemabiar hita apa namasa di mulut tahun pos marohata tapagomos matangiangta tapagomos mangulut tahun tapagomos masaluhut na hadiriota pasahaton mulutna olan tu di bata hapurusan na manoktong diaka na porsiai amen tuhatama nama masumasu hita tuhatta na margogoy ho kita mangulahon hatana tuhatta nama masumasu hamu salut na kadamang do daina di dia pihamu maringanan dinasa ulaon dinasa naniuda tangamuna tuhatama nagabi hapurusan tuhatama natoktong madongani hita saluhuna horas marihita salut